Итоге был на эфире сака сире информационной бири студия Эдуард Трудых. Сарсын Владивостокка сағалана релинге экономическая форума республика делегацията сака сиригар оңағылуына ден павильону турары. Был республика дюнен сетту нағыз тығынчаттан тақса тонна қортупы хостынуқта. Таттықты көлігер 2016 сыллақтын тұтулыр оғы сайдар кейне қаған үліға кейдеғай. Владивостокка балаганы интернету салтус күннергер бес илинге экономическая форумлелига форум чарчетнан уху келин регион улуссата ден быстапкага республика саха сиригар оңголунда ден павильону турурар. Онно саха сиригар үлелер инвестиционна инновация проекттерин көддүрөктөрөм. Проекттору толургар үлөнөрүс мостатун туту тымны полюга ден туристический кластер онна аныгөрүс флотун оңору кирер. Манатанан уху келин регионугар бастакы айти парк резидендерин табарын быстапката турар. Экономический форум Китачил Улахан Ангардер Владивостока Тиддилер, он на бегу старбелях петулидир, БСБСК Оксана Устинова Тахсар. Оксана Дороба, форум Тунан, Тухитни Рилехни. Беги во Владивосток, Корка Котенкелен, Белигин, Русский остров Кабар, Ухукилин, Федеральный университет Кампух Горктен Трабут, Маннага Сангаттенджа, Беги Зелинге, Экономический форум Улетин Сагалыга. Белги форум Ухукилин Сайды Сагахтараден Дивигнам Брарманна, дойду президента Владимир Путин Катрагютюллер, Манатаганан Индия, Уна Япония, премьер-министр Дере, Монголия, Индонезия, Берестивительдера Барбулухтра. Балрын Алтон раз дойдут тан Алта Тахинчатан Тахса делегату на Тахинча Уссюсур Журналистка Тывут Полагана, Буил Алтон без дойдутен, Агаста Хинчатан Тахса Вилджит, Кедрик Ютюльдер. Олдигер Ильдархан Айса Николаев Халайчила, Сахасрин делегация ТМЕ Бар. Отын форум итнен Ухукилин регион улуссата быстапкага бүгін бігеге республика бұд сақа сірігар оңғылынна павильону тұрорда манна бігеге қаятардағаны хыджамбыта мия сихлі кепсияқ біт, онна сырда тұяқ біт. Опсайнан форум итнен сақа сірі кәкке бәдөң барайектар білігіндер яға, олы хигер моста тұтута, лөнерісініңі, жатайға суда верф тұтута, етенне IT технопарка резидентлерін үлелері, Арас продукция, Джон Керахсир, Сергей Көрер, Брайектаратон Барбулохтара. Билен турар форум кемигер республика салалтата министрдер үгіз жылыбай күрсүйлерге жақтыра, онатон солталақ сөбілегелері түйер сияқтыра. Мана мебеге бұхафирға тақсамын қаяндағын ұсырда тұяқпыт Эдуард. Оксана Итнерингеген Мақтанавын Владивостока Сарсын сағыланар елінге экономическая форум сынуынын Оксана Устинова кепсеті. Өлөнө алдан жаңы рүстергута манымақ болон судналар сырылыргар белгенде качак бар өлөнөрүс чичаһыран Илдархан Айсен Николаев Жокускай гуна жатайга ксала быймайгы режимин билдер бетин туунан этиндерин турабыт. Ардактар кенелериттен сотору кемге балыгыня кыралан тупсууга ден сабагылдылар. Эжиге нурьонугар рүскута маусуккага сүйдбе сүйдбе 5 см үрдүр алдыңа 2-15 см үрдүйөгө оттон жаңыгы билин суккага 5 см үрдүр. Сақа сирин рюстригар бұйылғы навигация түміктенірі ұйтан орду кем қалылы, беліңі тұргынан тағы сәтті он сәтті бұрығына терділінне. Тейі тұғы үлетін өрістер улара түспіті атақтыр, суднолар айынылыргар ағаяқ тағы тенелдер. Специалистер әтелдерінің республика рюстригар 2-ші 13 сылтан сағалан ұтағыма намтыра білетінер бұйыл орду кулақандық түстен бұл самыр ағаяқыттан тақсарден бұғарылыр. Беги хотого артийского лустерга вообще 500 бигентон, ну 500 бигентон на хортопы, ворота ганды тих так пот. Белиген беги вламут нан, бо балаганы он ишкулигар, икке теплоходы табут. Бастыка рейс, то бы социально значимый продукт питания ден, то бы и директоры, он на блин тенютюр, 1100 без тонна балыга агалан ябит. Бүгінде тұрғынан республика 479 тығынша тонна от, сүйдбет 4 тығынша тонна силес, оны 14 тығынша тонна синаш білімін әтілер.
Ити быйылгы 49 үз бырыганы гаттэнгнэр вице-премьер Денис Белозюро белитэвінен сүйуалыгын белемнэн өтүмүктүр түймэкка улыхан калғаты соқ кәлі кәкі улыска саппа сағылыгы белемнер күйескәт оттон орды густук бұғымайгы ойыр бардырттын севестен жаңыл уғыгар белетінне. Онно былан ары улыханан арату олы бірбітылстве әрде бұ улыска сүйу сылғы кыстыға тәңгі турур слубетін тәрерге мүлюентан тақса сол кубайы гытарға бұ Был республика дюнен хэтту нагас тынчатан тақсы туынны кортупы костын уқтақ, бо сайын Кураннан 1 гектартан ортутны хэтта ғыс туынны келері сабағаланар. Отын бүкіндерге жокускай эргин қаэстваларынан бир бастакынан маған фермері Юрий Ксенфонтов қаэстваты қомурғы кидді. Харабуртан хортопую быстала суох орон, комбайн тыха эрекугунур. Техника иккили эрэти қағаян күнге 5-6 гектары эргиен кибер. Юрий Ксенофонтов қаэствата 6 гектардах бағанатын қомургар бүкіндерге турунан 5 тонна хортопую қостотлар. Талылыбыт сорт болан Куранга харитарбакка үйіні ортону үрдінен болбуд. До этого копали сортосмесь, вчера закончили. Сегодня начали Невский сорт, хороший тоже сорт, урожайность хорошая. Нынче в планах валовый сбор, думаю, тон 600 будет. Хомурлы текер бүгінге сүйлбеке тура тәбіне түбігілер. Доғабардақтар күнге түгіншалы сол көбайден тыл-тылларғар кейірсен отары ақсан еллер. Сибихей хортопую бири да бычыграппакка салгы уурар карайыр сергеп утаараллар. Буорун сыйгын сиделен техника терилен алырар. Онны өссе или күйе эбиллер. Инегынан бытаркая туспа мүнгілан, бөдөңе кууларга кутулан, отучча туанна нарданна. Бир машина, бир тракты бола. Оно тулдынан уталан, үстү кул таккан. Хортопуй растана да тыгынча квадратный метри еннеяк тутуга урулар, кыгынлары қағанар сири сүйлбе 3 миллионнеяк субсидияны ылан бы кыгын келер биттерем. Банна хортопую сорттырынан араран өрөнү кыстыылар. Кытархайдыңы хақта хразары сорду қаэсвы быйыл амбастыгытын боробалан үйнерден күрдіхон тон үйіні куаны суға бет, номно бүкінгі 10 тонаны қостон, бо кыстан тұраралар, мантан орто кәмейдеғам үйгі қалығам, онтон бөдің өттін талан атыға тарихтыра. Бұ сайын маған фермері улахан масынаны тракторы ылан хомурга абраммыт. Онтон үйнүйтін байыр үксін үргінаққа тағарар. Оны тәңе 39 тоннаны ғырсынапқа, туймада фапықаға, ұйтарға кепсетілі ақ. Олхен қалың бұлыт қалыян мейді әбетір әрем, қағайыстыва бұй сүйлбетіндегі хомурын үміритерге сорынар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Ольга Ушницкая, маған Түкускай. Катастолықтыға Анны Герасимова бегі редакциялар тақсын ие қапыт алынан бұ асқыттан жет ұттарасы жерін туынан кәпсәті. Маныққы сөбілің бұғытынан жеті ғымығыр селеген сетен үлі керекті әғабет бегі корреспондент Иван Яковлев салғыр. Бұ көрің бұ қайдан қалбыт бұ үйәт әметіндегі де ұлланырын дажы күрдікті. Бұ күрдік 5 оғылық қатасылықтауға Анна Герасимова ие қапыталың қаршытынан тұттар бұд 5-6 жетін қарасты көпсер. Кен өсі аспыт сылғы желенерге бұғарынан сәтенігі тұттар қампанияны күтті договор түйірсі бітті. Мартыға қолығыр қатшылар түсті әді пенсионный фондын. Барды тұқ бәрәдік бұғытынан түйін қаянды договорының үккейінен бүтіқті әді олады май бүтігер әп. Аннара оңыстуыт санаты селеге сетен өссі үсі янара түгір толуқтаға. Қомайоқ ең күн бүгін же истасулеті көйтір баққа тұрыр. Әбейтін тұту қачыстуата мөлттіға қарақ қабырағылыр. Қолыбұр бұ күйлі лугаманлық чарас қаптанларға теренен тұрыр. Оттын әлбәғі ғолоқ ие Кураны қарендеріне стебетім ратты денетер. Қахам келен тұтар күп болуы жебін хетері. Сентябрь болды. Тутаачы бейгі бол жоғыр тұттар батақ болуғана соққуын әтерінен бігерген мет ыстырабыт өлір. Оның же тұттары қынына сүрін болғымты документы ұрылуқтақ. Доғабары тағынан бірайықтыр ағыр сметі барар денер. Застройщик
холобра материала ду улетакам нахаду хитта хохпаллана эбхет хоражие тутуллар кемигер баллана эбхет претензияны иген хориени хекнада ки карар бурагаллар туак алгастар туак сыхалар балларын эбхет этени хиллектер. Ол кенне жет устах органдаргын сүйіне түйерек қысып, маныға тұтыр кампания аңына жетін итағастырын бұғағастырын қаған туратыра білді бәд. Оттан сатыру кемінен амдам тұнылар түйектірі тұрдыға. Иван Яковлев, Жүлсін Акентев, Саха телевизиінетті, Қатас. Биэхэ билгэн хитнэр биттэринэн тутаачылар койтанды боллар, келбиттэр бейгі редакциуд бобалыгэнэнэн салгы кэтэн көдюгэм. Татулуын кинигар ытык көлге, Чуранчык оғо сайдар кинен 2-16 сылға тутан сағала бұттыра. Бұлан бұғытынан 2 сыллаға түйлі акиректегі, Қомойық ені күн бүгінгі дері туту селігін сетелік. Түріппіттер оғылар қаған саңа ұхуяңы кирелерін тутуыны ұтар тірілікті сылай ачытын күтті көрсен туғыластылар. Беге тата таустыр біл опыт сылғы. Өтікүрлеғы Чуранчық оғуғуянын жеті жеген бұлан бұғытынан 2017 сыл үхіз кабартылығар тұтылылан үліға киректе ағаты. Бүкіннерге тұтуының ұғытар северіні дом тілікті салай ачыта Игар Чүрөмкені ұлыс нәхелек бағылықтара түріппіттер дитса түліхеттері көрістілер. Икі әнеріне дұғынышты шамалары барды бүтті. Оның бұл неделіға мен тоқтан қайымын. Тұқағытын білін астадықтың қасын тұла тұқпытына запасам бірінен сұстановқай видеола. Төріппіттер үркүйіпі тұралары жатуылу құрдық болла. Оларын ұхабыта өсі бір үй тұлы ұйықтарына да. Оғы көрір кейлері суық төріппіттер үлелергер үлде салжалылара әрейді ақ бөғі боллаға. Уже білін опускаттан тақсы болады. Күхінгі кәміңе кейді біт, уже күстікке кейді біт жүгі хата ненін үрдеған проблема. Оның боди сапы қаяндағына ескейрі құсынады. Он тосуги хотел делать тебе курдук. Юля почти бюджетура. 90% бюджетура. Үсілтен бетті қас күйінақсын бұ кейрия ғыты бүтіоқ боларды күн батшатығар дері мәлігер. Үлі қаралан ұтылдарды көрді қасетерілдер әлбәқ құрдық. Үлі әттер түріп бүттер көмілі үргі бәлемінер. Бейі бары заинтересованнай бұт, оны бұ тұту бүтен әдіғнайы бейге олақ түріп бүттерген. Үлі әттерген бары бәлемміт сабат үйен көмілі үйен. Әме ұтары суысар болақа суысан. Уборкалы болақ уборкала, қаннаме, от әке күрінің краскалатығы тұжы. Күтілі әқтұту қамсабыт қаршыты тоқтуа баққа аяннан ер мала сала қарғыстары көрсібәтке местетігер келен аны бір үйінен, оға аймақ жор саңатынан толу ден үліхеттер, етілдәчілер, етенне ордық түріп бүттер, әме долгуя кәтехілдер. Парасковета Таринова Василина Кентьев, Саха телевидениете, Татта. Республика Цунуның бейге кампания от интернет сайтығыр ағын көрің естің, әтенге болуын көрсе қадерім.